she go hauling slew bra eáil an seo not chus brúnar raibh mar déanamh ag cosnúach ní raibh éon dul as. Tá mé an seo inocht ó rang diploma an seo is in Oscail Limlí agus tá anómas ar na bheith an seo inocht chun na choir láthar go léir a chorals for cór. Sus le seán ar Iordáin, mar sceach fa taint na gaotha, pá manamá lúbúnacht, hir na herníl dídan, mar is Paulin ceann gach smuoinú trí na luan an bhaig an sus. Caid go hala an rinke, mar a bhuain in fuimint cos sa spéirlagar na míanta bára sealdan inchin is iad an son mahas. Ach, le laur gach aig go líofa, ach ma aig se fi dost. Mar nóta beag, ceapan go bhfuil gnéad an dáin sin, cosú leis an árán ordinary men a chan Christy Moore. Sean céad lína den árán seo a scríb Peter Hames. I'm an ordinary man, nothing special, nothing grand. Sin é. Cúmála sin bín fáil ag na buail ar aistriúchan bhéarla ar na focail agus frásí is deachras na leir a bhés áglé. Rud a carmín go mór leis an léthirt, muna bhfuil an Gaeilge go flúirseach agat. Tá Gaeilge cultúir siúil go spreagadh an tionscdul seo ar lína, daoine le club na nua a thosnú, ní habán in éireann ach go dtíortha eile mar na státaínte agus an Austrál, ina bheith locht na Gaeilge gníomhach Hannaí. Bandléide ag cine an mic. Brónar an mós sé go macríise. Dúdig magró is dóg me clítha. Gan cara gan compánach fáín mahíise. Ach an léonseim lár is mé a cine. Dá heamlach a bhuair mé na dána seo. Agus tá an tóir ar na leabhar dá heamlacha seo le blianta beaga nuas. I mo thuaim nuair a bhíonn fáil ar na leabhar dá heamlach. Is féidir le níos mó le thuirí sult a bhain tasú. Chuig me go dtí íchaint líam I bhuirtha a bhí ar siúil cúpla seachtainna hin, agus cnúsach dá heamlach an leabhar nua uig, dar tedal fuil fear.